بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулев нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, Фадилатул хӀалал, хӀалалаб магӀишаталъул хиралъиялъул бицулеб бакӀалде щун. Гьединанго гьелъ инсанасе гьабулеб жоялъул бицулеб бакӀалдеги щун. Нилъеца гъоркьараб дарсида цо часть, бутӀа гьалдасан бицараб ккола. Ва рехсаралги ккола байтал лъикӀал чагӀаз жодор тӀухьдузда хъвалел ругел, аб дуниял чороклъун чорпа лъугьун бугилан, чахьилъе кьиле биччан хьвадизе бегьуларев заманаялда рекъун гьавудизе кколилан дуцаго фатва гьабун хӀукмуги тӀубаларо абурал рагӀаби нилъеца рицун уже. ГӀемерисез рачулел хӀужжаби гьеб ккола, заманаялда рекъун гьавудизе кколила, цинги аб дуниял чороклъун бугила, гьеце цогидаб абун гъосие хӀарамаб жого батуларо дуниялалъул рокъоб. Къуръаналда жанир ругел аятал киналго насху гьарун ругел киниги гъосие, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалги имамзабазул каламги. Ал-Имаму Гъазалияс нилъеца нилъер дарс щун тараб ккола, бачулеб ккола хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من اشترى ثوبا ب10 دراهم», щив чи вугониги жинца ретӀел босун 10 диргьамалъухъ, «في ثمنه درهم حرام», гьелъул багьаялъулъила гьеб 10 диргьамалъулъ цо хӀарамаб диргьам букӀун, «لم يقبل الله صلاته ما دام عليه», Аллагьас гьесул как къабул гьабуларила, гьесда тӀад гьеб ретӀел бугегӀан заманаялъин абун. Фарз борханиги кири кьоларин абураб магӀна, رواه أحمد في مسنده, ал-Имаму АхӀмадица гьеб хӀадис жиб бицулеб бугеб Муснадалда. ХӀакъикъаталда, бусурбанчияс цӀакъ бахъизе ккей жинца хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабиялда, исламияб динго ккола хӀалалаб хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьаби, шаргӀалъ бегьулеб бегьуларелда гьоркьоб батӀалъи гьаби, гьеб батӀалъи хвараб заманаялъ дин хула, ай исламияб дин бусурбабазда гьоркьоса тӀагӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀухъе нилъ рукӀи хасго, гьаб жуба гъубараб заманаялъ нилъеца рацӀцӀалъи гьабизе хӀаракат бахъулелъун, нилъее нилъер гӀамалги лъикӀлъизе букӀанани, гӀибадатги берцинлъизе букӀанани. Гьелъ Ал-МинахӀу Саният абулеб тӀехьалда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола, жиндир тӀарикъаталъул устар ГӀалиюнил Хавасица абуланила гьадинал рагӀаби: «من أكل الحرام», щив чи вугониги хӀарамаб жо кванан, «وأطال العبادة», гӀибадатги халаго гьабун, игӀтикафазда чӀун, халватазда чӀун, «فهو كالحمام», гьев вугила миккиялъул мисалалда, яги гӀанкӀудал мисалалда, الذي رقد على بيض فاسد, фасадаб бигараб хунуялда тӀад гӀодов чӀун жиб бугеб. فهو يتعب نفسه في طول المقام. Гьеб бугила жинца жиндирго нафс цӀоквазабулеллъун гӀемер жи гъолда тӀад гӀодов чӀун, ثم لا يفرغ شيئا, цинги щибго тӀинчӀго гьеб ханидасан бахъулареб, بل يخرج مذرا, бигаравлъун бахъулеб. ومن مفاسد أكل الحرام, хӀарамаб жоялъул фасалъалабасан ккола استحالته نارا, цӀалъун гъов свери. فيذهب شجية الفكر, гьел чиясул фикру хӀалтӀинабула. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула гӀадамазул бетӀер хӀалтӀунгутӀи гьелъ букӀ. ولذة الذكر, зикруялъул лаззатги гьелъ инабула. ГӀибадаталъулъ лаззат гьелъ инабула, гьелъ нилъеда нилъер какал рихьула цо лъутун улев чиясда релълъарал, рукугӀ-сужудалъул лъархъелго гьечӀеб, нахъ вугев имамасда нахъго гӀунтӀулареб куцалъ. ويحرق نبات إخلاص النيات, цинги ракӀбацӀцӀалъиялъул ниятазул, цинги аслу гьелъ бухӀизабула. КӀал ихлас, ихлас абун бугониги, щибго ихлас букӀуларила, цинги гӀемерисеб кинабго абуниги цӀарец-кафалде жив сверун. ويعمي البصيرة, инсанасул рекӀел басират бецӀ гьабула, ويظلم البصر, бихьиги бецӀ гьабула, ويوهن الدين والبدن والعقل, гьелъила динги, гьединанго черхги гӀакълуги гьелъ жиб загӀипги гьабула, унтаби, щукълъалаби, гьединго диналъе кӀвахӀаллъи, хасго рогьалил какде вахъизе кӀунгутӀи, гӀалахъ гӀадинасеб сордо бугониги, тӀохьи къурчӀарав чиясул мисалалда яги къине чӀужуялъул мисалалда, ал-Имаму ШагӀранияс гьелъие цоги рахъалда баян кьулеб бугеб. ويورث الغفلة والنسيان, гьелъ тӀад гьабулила гъафуллъиги нисянги кӀучун теги, дуниял кӀучулареб, амма дин кӀучун батулеб. ويمنع من ذوقان الحكم والمعارف, гъов нахъги чӀвалила, нахъ чӀвалила хӀикматал завкъ гьариялдасан, чӀамиялдасан магӀнавияб куцалъ, ва гьединго Аллагь лъаялдасанги. وأطال في ذلك علي بن الخواص, гьелъул халаго жинца бицанила, ثم قال, жинца абуна гьеб киналдаго хадуб, وبالجملة, общий куцалда, فجميع المعاصي التي يفعلها العبد, лагъас жал гьарулел, إنما سببها أكل الحرام, гьелъул сабаб бугебго хӀарамаб кванай. ومن, щив чи вугонигила, طلب, жинца тӀалаб гьабун, أن يعمل الطاعات, жинца гьабизе, فقد رام المحال, гьеб бугила ал-мухӀал, цинги гьечӀеб жоялде жинца къасд лъурав чи. ХӀарамаб жоги кванан чиясда жинда кӀоларила тӀагӀат гьабизе. Гьев вуго ГӀали ибн ал-Хавасил рагӀаби нилъеда жиб бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Гьелъ кӀванагӀан чи жакъасеб къуя жив вукӀине ккола лъутанхъулевлъун. Гьаб заман буго гӀемераб хӀарамаб жо халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб заман. Ал-Имаму АхӀмадица бицухъе Муснадалда ахир заманаялъ риба киса-кибего тӀибитӀилила, цинги хӀалтӀизабуларесе хӀургӀаги щвечӀоги хутӀиларин абун. Кинавниги чиясул карточкаби руго, банкоматалдасан бахъула гӀарац, гурищха бугеб, махӀкӀач гьечӀоги хутӀили, хутӀуларелъидал гъолъул асар лъугьинчӀоги букӀуларо. Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде кколел ругел унтабасан. ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда рехсулеб ккола, цо чӀахӀиял вализабаздасан чиясухъе цо зулмучагӀаздасан тӀехь бачӀидал, лъабго къуялъ гъос гъоб рагьун танила гъолъулъ бугеб къасават нахъе ининаб. Къасават, гьелъ буго нилъ гӀибадаталъе речӀарал ругел. Цинги радакье-рахъиялъе кӀвахӀалал ругеб, гьеб кинабго ккола нилъеца хахулеб чурпаги чуриги кинащинабго цадахъ букӀи. Гьелъ хъвалеб ккола лъикӀал чагӀаз шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел. хӀарамаб жо гуреб жо жакъа къуял халкъалда гьоркьоб хьвадулевго вихьулар. ХӀарималъул кколел ракьал, батӀалъи гьечӀого гектарал, цӀикӀкӀундал ккурагӀан делавайги гъов вукӀулев, документал рекъезарулев, цинги цо мискин-факъир вукӀулев, ункъо сотих участкалъухъ балагьун чӀун, кинде лъимал тӀурала абун дов чияс гектаралги ккун, гӀакагъизе бакӀги толареб, гӀачиги рукӀулел кӀкӀалабахъ цинги мусор пакетал ккулел, нилъги рукӀулел цинги гӀадатал гьарулел, хадуре рилълъана цинги цоги рахъалде гурищха, базралусани базрахъ цинги аслияб абун, натуральный абун, фальшивый жо кьабун бачулеб, цинги рилълъана цоги рахъалде, букермерский контораби гьоркьоб гӀараслъун майсир, цоги рахъалде рилълъана азартный играби, цоги рахъалде рилълъана цинги салон красотаби, ясазул къачӀан ячӀулаго хӀурулгӀин гӀадин къватӀие щибго кӀаз-мазго гьечӀого, гурищха, хӀайваналъулгицин шагьват багъарилеб духъан бихьарамах. Эце цогидаб кинабго ккола базар, гьеб кӀуйда гьоркьор ругел нилъедасаги кӀуйдул махӀ бахичӀого хутӀулби? Кидавцин хутӀулар, гьелъ Рамазан муцӀ лъугӀана, гудбай Рамазан муцӀ довгоан лъучи руали какт. Гьабулеб гӀибадатги гӀадаталде сверула, рихьизе берцинал машгитал, мадрасаби, амма жанисан вагьан, жанисан вагьанха. Жанисан вагьан. Нуца халаб гьабсагӀат гӀаммаб халкъалда нилъер гӀайиб гьабизе бакӀ гьечӀо. Хасавюрталда жанив 62, 61 русу, 61 имам вукӀинарищха? Халкъалъул церехъаби, росдал церехъаби, нуца халабе цинги гъура ругел мадрасабазул директорзаби малъичӀого, кинаб нилъеда гьоркьоб рукьи бугеб, кинаб нилъеда гьоркьоб связь бугеб, кинаб нилъеда гьоркьоб махӀаббат бугеб, нуецаго дибирзабаз нужедаго цӀехе, дица цӀехезе ккелищ? Я ккелищха? Гьанже гьеб махӀаббаталдаги, гьеб рукьудаги гьоркьоб дин бачулел нилъеда тӀад гурони, дол салафу-салихӀунал тӀаде рахъун рукӀаралани лъида гьад гӀодилела. Гьеб жакъа бугеб ахӀвал-хӀал ккани нилъеца макияж бахун берцин гьабизейилан нилъ лъугьаниги, дой херей кӀудул куц кагӀан цӀаниги доб битӀуларо, битӀулевиле? БитӀуларо, дабгӀаги доб цӀалеб резина чучлъанани кӀиабизеги доб букӀ-букӀкӀун виле гӀадатги букӀула. Нилъе къварагӀун нилъ хӀакъикъаталде рачӀизе. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Куллу лахӀмин набата минал хӀарами», кинабниги гьан хӀарамаб жоялдасан бижараб, «фаннару авла бигьи», нар бугила, ай цӀа гьелъие рекъарабинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀарамаб жо чиясул угърибе араб, гьелдасан бижараб гьан, гьеб ккола жужахӀалъул цӀадуца бухӀулеб жо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, щайин абунани, дол зубниказул букӀула гьадинаб тӀабигӀат, доз месед багӀаризабун, цӀадуца доз доб бацӀцӀад гьабула гури вугеб, гӀадамазул кӀалиб лъезегӀан цебе. Аллагьасги инсан цӀадуца вухӀун къиямасеб къоялъ вацӀцӀад гьавула, цинги нилъ рукӀа, цогидал рукӀа, алжаналъуре риччазегӀан цебе. Аллагьас нилъ гьареги рухӀ бусун улеб махалъ цӀадуца рухӀизе нилъер жал нахъе Аллагьас течӀеблъун, дуниялалъул рукъуго Аллагьас нилъер гьев чурун. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ман лам юбали мин айна иктасабал мал», щив чи вугониги кӀвар гьечӀо киса буцӀцӀи тӀалаб гьабулев вугев. «Лам юбалиллагьу тагӀала мин айна адхалагьун нар», Аллагьас гьесулги кӀвар гьабуларо кисан жужахӀалъуве лъугьанигинаб. Гьелъ ал-Имаму Нававияс Риядус-СалихӀуналда рехсулеб хӀадис ккола, къиямасеб къуя чиясул хӀетӀе тӀаса уларила жиндасан цӀехун гуруго, буцӀцӀул бетӀергьанасда кисанахун тӀалаб гьабураб, кибе хвезабураб. ТӀалаб гьабулебги хӀарамалдасан бугунани, хвезабулебги исраф, хӀарамлъи бугунани, хӀакъикъаталда Аллагьас гъо цинги букьараб рахъалдасан жужахӀалъув витӀаниги гӀайиб бугищ? Гьелъ инсан вукӀизе ккола киса жинцаго тӀалаб гьабулев, Киса жиндие гьал миллиардал, миллионал щулел ругеб? Аллагь разияб нухалдасанищ, Аллагь разияб гуреб нухалдасанищ? Аллагь разияб гуреб нухалдасан гьебги тӀалаб гьабун, кӀарадул кваркьилъун рикӀкӀичӀеб дуниялалъул рукъуб абадиялъул гӀазаб бусулев чиясул гӀакълу щиб букӀулев? Гьев чиясда гӀакъил абизе бевли? Гьев чиясда гӀакъил абун, дуниялалъул рукъуб абуниги, гӀакълуялъул бетӀерабазда аскӀов гьев гӀакъиллъун чӀолар. Гьебги кӀочезе рекъолар. Гьелъ киса бусулеб, кибе хвезабулеб? Гьеб хал гьабизе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ киса тӀалаб гьабулеб абун хал гьаби гьечӀо, хвезабулеб бакӀалъул гурони. ЛъикӀалде хвезабуни лъикӀав вукӀуладав, квешалде хвезабунани квешав вукӀуладав, амма тӀалаб гьабулеб бакӀ гӀадамасда бихьуларо. Белищ гъодинан? Бевларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо чияс шаргӀалъ гьанкуне бегьулареб хӀайван бечӀчӀизеги бечӀчӀун, нисухӀанги бахъун, дибирасе кьунин абун, доб рахь бацӀцӀалъулеби? Я, дибирасе кьураб маха бацӀцӀалъулада уюгеб? Дибир вукӀун хӀалалги гьабулев, хӀарамги гьабулев. Дибир мушарригӀ кколаро, мушарригӀ вуго Аллагьги аварагги. Нилъ руго нилъеца баян кьулел чи гӀадамаз. Гьебги кӀочезе рекъолар. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: العبادة 10 أجزاء, гӀибадат буго 10 тайпаялда, 10 жуз бутӀаялда, تسعة منها في طلب الحلال, гьелдасан 99 бутӀа буго хӀалалаб тӀалаб гьабиялъулъ. روي مرفوعا وموقوفا, гьаб хӀадисалъул тайпаби ккола хӀадис гӀелмабазул, цинги марфугӀан аварагасде гӀунтӀизабунги, мавкъуфан, ай гӀунтӀизабичӀого жиб аварагасде цинги цебехун чӀунги. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: من أصابه مالا من مأثم, щив чи вугониги жиндие буцӀцӀи щун хӀарамаб бакӀалдасан, فوصل به رحما, гъоцинги гъолдалъун гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен гьабун, أو تصدق به, яги садакъаялъе кьун, أو أنفقه, яги нафакъаялъе кьун, في سبيل الله, Аллагьасул нухалъулъ, جمع الله له ذلك جميعا, Аллагьас гьесул гьеб кинабго данде гьабула, ثم قذفه في النار, гьев жужахӀалъувеги рехула. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс жиб рехсулеб бугеб, Канзул ГӀумалалда жиб рехсулеб бугеб, ва гьединанго Ад-Дурарул Мансураталда СуютӀияс рехсулеб бугеб, ва гьединго Мулла ГӀали ал-Къарияс Фил Фаваидил МажмугӀалда рехсулеб бугеб, ва ал-ГӀажлунияс Фи Кашфил Хафаалдаги рехсулеб бугеб. Гьебги кӀвар бугеб масъала ккола, щегурелъидал Аллагьасул ццин бахъиги тӀалаб гьабун, нилъеца хӀакъикъаталда лъикӀлъи гьабуларо, ще лъикӀлъи гьабулевги, квешлъи гьабулевги, кинабго жиндир хъатикь дуниялалъул тасарруф Аллагьасухъ гурищ бугеб? Кинабго Аллагьасухъ буго. Ай квешлъийин абун Аллагьасде квешлъи гӀунтӀизаби гуро бугеб, квешлъи нилъедасан, нилъеца нилъедаго гӀунтӀизабила تأدبا مع الله تعالى, Аллагьгун адаб цӀунун. Амма цинги кинабго Аллагьасдасан бахъул, кинабго Аллагьасдасан. Гьелъ Аллагьги рази гьечӀого чиясда кӀоларо халкъ лъикӀ гьабиз. Щегурелъидал гъов мусаббибул асбаб гурелъидал вугев, мусаббибул асбаб, Халикъ БетӀергьанав сабабал сабабаллъун гьарурав, гьелъ абула: حب الناس غاية لا تدرك, гӀадамазде вукьи чиясул гьеб бугила букӀуларев жо. КагӀан кӀудияв вали-шайихги вукьулелги гӀадамал рукӀула, рукьуларелги гӀадамал рукӀула. Амма дуца тӀалаб гьабейила Аллагь разилъи, Аллагьасе мун вукьи, цинги Аллагьас киналго дудаса рази гьавурила. Жакъа къуялъ гӀадамал ще цоцае рукьуларел, цоцае рихарал ругел, цоцал жахӀда-хӀусуд бугел ругел ще, цинги гӀемерисезул тӀабигӀат буго гӀадамал рази гьари, Аллагь рази гьави тӀабигӀат гьечӀо. 99% гӀадамазул батӀин чурукаб букӀиналъ гьеб ккола гӀадамал рази гьари. Садакъа бугониги гӀадамал рази гьарун кьулеб цӀарецкаб. Гьабулеб лъикӀлъи бугониги гӀадамазда берцин вихьизе, гӀадамазе, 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 Аллагьасе гӀоло гьечӀеб, Аллагьас гъо рази гьариле гъосдасан? Гьарулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма Абу Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуяс гӀумру босаниги, цогидал асхӀабзабазул гӀумру босаниги, гъозул жакъа нилъер гӀадинас ресалги рукӀичӀо, миллиардалги рукӀичӀо, эце цогидабги букӀичӀо, гъозул цел букӀана Аллагь разилъи. Аллагьас жодор заманаялъ ругел гурел жал дуниялалдаса ун хадубги, ила явмил къияма гӀадамал гьаруна гъоздаса разияллъун гуриша, гъоздасан разияллъун, гьебги кӀочезе рекъолар. Ва руя, бицана, анна Сиддикъила, Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс, шариба лабанан, рахь гьекъанила гъос, мин касби гӀабдигьи, жиндир лагъасул касбуялдасан. Ай, жиндир вукӀарав лагъас цинги гьабураб, цинги хӀалтӀудасан гьекъанила гъос гъоб. Гъоласан цинги гьекъанила. Сумма саала гӀабдагьу гӀангьу, цинги Абу Бакар асхӀаба цӀехолеб бу гъо жиндир лагъасда, хъулухъчиясда, гьаб рахь кисайин абун. Факъала, цинги гъос абула: «Такагьанту ли къавмин фаагӀтӀуни», жинца цо къавмалъе палтӀан букӀанила, кагьанат гьабух. Гъодин бицанила, гъоз кьураб жо бугин цинги гъоб. Нилъее батӀалъи букӀуларо жо кьуралдаса нахъе, главный жо буго нилъехъе гъоб щве. Фаадхала усбугӀагьу фи фигьи, Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс жиндир килищила кӀалибе щукъруниб къазабуна. Ва жагӀала якъиу, живги лъугьана лагӀдезе гъо, хӀатта, гурищха, зананту анна нафсагьу сатухраджу. Цинги ккезеги кканила гъосул гъоб напс гьанже къватӀиб бахъилин абун. Сумма къала, цинги гъос абуна: «Аллагьумма, я дир Аллагь». Ай бицулев чиясха, бицулев бу, жинда кканила гъосул напс гьанже уже рухӀ бахъилин гъосул. Сумма къала, цинги гъос абуна гъоб кинабго лагӀун хадуб: «Аллагьумма инни агӀтазиру илайк». БетӀалла, дица дуде гӀузру бачула, мимма хӀамалатил гӀурукъу ва халатӀал амгӀа, дол бидул рихьазда жаниб хутӀараб жоялдасан лагӀун къватӀиб бачӀизабизе кӀвечӀеб. Гьединго бакьазда жаниб хутӀараб жоялдасанги гьелдасан жинца гӀузру бачуйила мун тӀаса лъугьайинаб. Гьеб Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, щиб абураб, жинца хӀалтӀизабур. Амма ни цо загьиралде балагьула. Шубгьа букӀа, хӀарам букӀа, цо бакӀалде щведал живго индецаз гӀадин чӀуралги речӀчӀун тӀутӀун бала гурищха бугеб, бакъараб бацӀихъе щвараб хӀал букӀула доб грилалъул, бух бахъун, габур тӀун, рачӀтӀун абулеб. Бевле динан, я, гьебмаха тӀасан балагьарав варагӀ бугев чиясда кӀула дие къимат кьезеги, на каком мере ГӀали ХӀажав кӀалалде рекъарав вугев, на каком мере МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали, ГӀумар бичӀчӀулугури. Гьелъ нилъеда ккезе рекъоларо минбаралда тӀадеги рахун, гӀушинаб халгӀатги ретӀун, гӀансаги ккун: «Айюгьаннас, усикум гӀибадаллагь, иттакъуллагьин», – абун, гурищха гьал гӀадамаз нилъеде гӀин баларевлъи, гъозда нилъги рихьулел ругона нилъ лъумачул. Цо муташейх вачӀулуг аро цо гӀулухъабазухъе шагьаралда ругел. Нардаз гьавизе. Гьанже нардаз гьавизе гъов вачӀулаго, гьанже нижер районалдаса гӀулухъаби руго. Азалъан цинги гъосие гриль букьулевлъи, аз гъосие гриль бусуланил. Гьанже гъоз гъосда цӀар лъун букӀана гриль шейхинав, бичӀчӀанищ дуда. Гьелъ нилъедаги лъезе бегьула гъодинанго тӀокӀцӀарал, тӀокӀцӀарал лъуледухъа нилъги рукӀине бегьуларо. БичӀчӀулугури? ТӀокӀцӀаралха. КӀалалъ абичӀониги адаб цӀунун, яги нилъехъ цо хъулухъ жо букӀун рахъилилан хӀинкъун, батӀиналда гӀемер чияс гӀемер суал, вопросительный знакал нилъеца рижизаризе рекъолар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ва фил хабаралъулъ буго, аннагьу гӀалайгьиссаламас, цинги лама, аннагьу гӀалайгьиссалам, лама ухбира бизалик, аварагасда бицидал Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гьабураб жо, къала, гъос абуна: «Ава ма гӀалимта, дуда лъачӀищила, анна Сиддикъ ла ядхулу жавфагьу илла тӀайибан, Дуда лъачӀищила Сиддикъасул жанибе, угьримесалде жанибе, жавфалде бацӀцӀадаб гуни жо лъугьулареблъи. Гьеб букӀана къагӀитӀа нух. Церехун рукӀараз кутакалдасан рацӀцӀалъи гьабулев вукӀарав. Хъвартихьун вукӀарав цинги мугӀалимасул вац Сападица бицулан, жодор эмен Хергедалидаги КӀикӀундеридаги гьоркьоб бугеб бакӀалда ракь букӀана гъос бусараб хӀалалаб бацӀцӀадаб гъозул. Гъоб ракь цинги бусарама гъура жал рукӀуланила, гӀи-буцӀцӀиги букӀинарищ гъуба доб заманаялъ тӀокӀалъ тӀаде бачӀулев жо букӀичӀелъул дубаниса, нагагьлъун жодор гӀакдаца чияр хур ккун батани, эменги живги уланила, ручка-къаламги босун, жиб-жиб цӀурусарулъ жиб-жиб жо хъвазе чие ккараб заралалъ. Гьанже цо росулъ цоясул цӀанас куму, цоясул хурха цӀанас кумуг, гьанже гъосул хури букӀуму цӀурусарулъ. Гьанже гъосда абидал, гьанже ав цӀаназул бетӀергьан цо бакӀалда цинги вуго чиги вукӀинарищха дагӀват-магӀватилеги абун вугев. Гьанже гъо цӀаназул бетӀергьанасда абидал, дур цӀанас кумугин жиндир хурин абун гъос абунила жинда, гъо хуралъул бетӀергьанас бицулеб буго жиндир цӀана цӀурусарулъ кколарин абун. Кино гьел цӀани цӀурусарулъ кколарел? Я гӀурччинул цӀурусарулъ кколарел цӀани рихьан нужеда? Яги гьел батӀияб породаги батила. Гьединалги ру гӀадамал. Гьелъ ракӀ бухӀараб хӀал буго, ракӀ бухӀараб хӀал. БатӀалъи гьечӀо гӀадамазде лъил хуриб гъоб квананиги, главный жо буго къасе рокъобе хӀайван бачӀидал рахь букӀи гурищха бечӀчӀис. Гьеле сверун жакъа нилъер ахӀвал-хӀал. ХӀакъикъаталда гьеб бакӀалда хӀарам-хӀалалалда гьоркьоб батӀалъияб гьев чиясе лъикӀаб буго итни хамиза кӀалал ккун вукӀиялдасаги, масжидалда игӀтикафалда чӀун вукӀиялдасаги. Гьелдасаги гьесие гьеб лъикӀаб буго, цогидаб гӀибадаталдасаги лъикӀаб буго гьесие гьеб, бичӀчӀулеб гури. Щегурелъидал гъоб гӀибадат Аллагьас къабул гьабуларо гъосул, гӀибадаталъе тавфикъ гъосул букӀуларо, хӀакъикъаталда жинца гъолъулъ рацӀцӀалъи гьабун гуруго. Ва къала Сагьлица абунила, Сагьл Тустурияс: «Ман арада, щив чи вугониги жиндие бокьун, ан юкашафа би ахӀвали сиддикъин, жиндие загьирлъизе сиддикъиназул ахӀвалал, гъозул хӀалал, магӀнавияб, душевный рахъ, фала якулу илла хӀалалан, фала якул, жинцаги кванагейилас, фала якул илла хӀалалан, хӀалалаб гуруг, ва ла ягӀмалу илла фи суннатин ав дарура, живги вукӀуге жинца аварагасул суннат гуреб жо жинца гьабулевлъун яги цо чара гьечӀолъиялъ, дарураталъ жиндие изну, ихтияр кьураб гурони жинца гьабуларевлъун. Гьев чиясе сиддикъиназул ахӀвалал гьесие загьирлъулел. ХӀакъикъаталда гьаб темаялдасан ккола ниж цинги жиндир даража тӀадегӀан гьабеяв СагӀид-афанди аскӀор ругема, къуддиса сирругьу, гъос нижедехун вуссун абуна, церейила Абу Язид БастӀамиясул муридзаби руржанхъулани батуйла тӀухьдузда. РуржанхъичӀого гъол рукӀинищила, жодоцаго бекьараб лъилъун кколеб, жодоцаго кьурараб квасул гурде цинги бессун ретӀулеб, дубанис гьечӀого, бищунго хӀалихьатаб балайла, дир васадав, столалда тӀад бугеб сливочный нах лъица бечӀчӀараб, кин бечӀчӀараб щибила доб лъалеб. Сливочный нах гьаги батаги дох. Чан ругел подпольный подвалахъ кьабулел маргаринал, свинина жубарал лъулъуначул гӀарцуял. Нуеца халабе, унтарал гӀадамазе дараби фальшивый гьарулел гӀадамаз, фальшивый ричулел гӀадамаз, цогидаб жуялъулъ хӀалаллъи-хӀарамлъи тӀалаб гьабули? Цогидаб жуялъулъ хӀалаллъи-хӀарамлъи тӀалаб гьабулар. ТӀалаб гьабулар. Лъаралъиялда гуреб магӀарухъги батӀалъи гьечӀо. Ниж рещтӀуй руго Шамильский районалдаса рехе. Шамильский районалъул ХӀебда русулъ лъаларев чи гьечӀо. Гьеб бакӀалда кьу бу КъахӀибеги улеб, ХӀебде жанибеги улеб кьу. Кьуда буго цинги кафе рагьараб, кафеялда буго полный ходом бичулеб гӀаракъ. АскӀоб цо буго зиярат. Гурищха? Зиярат. Доба алхӀам рехула, къулгьу рехула, гали тӀамун лъугӀидал, щиб бугеб? Гьаб рахъалда лъулъун бачулеб буго водка, пиво, гьекъезе гъуре рачӀун. Неца беццинго бичӀчӀизабизе цо кӀиго мутагӀил витӀидал гъоз бачӀа нижехъе, гъолъул кӀалъай запись бугоан. Гъолъ абулеб буго, гьанисан гурони жиндие ризкъ гьечӀин абулеб буго гъолъ. Чед бичун жинда хъизан хьихьизе кӀоларил. Неца халабе. Гъолдаго цадахъ абулеб буго, жиндир чӀахӀиял умумул ругила пуланаб зияраталъ чанго соналъ хъулухъ гьабурал чиги. Гъобги хабар, гъобни битӀараб батиларо, гурони гьебщинаб заман хъулухъ гьабурал чагӀазул наслу гьедигӀан цинги бахьи къосараб букӀинарин дида ккола. Гъодинаб жо бегьуларо, вацал, нилъ ккола бусурбаби, цӀар МухӀаммад, АхӀмад бугев, яги цӀар хисизе ккелаха. Гуриша, дун гьитӀинаб мехалъ букваралда букӀана цо гьадинаб къиса. Цо гьадинаб къиса. МахӀачин абулев цояв лъутанхъулев жив цинги вукӀула лъутанхъулев, доба хъвалев яги цӀар хисейила, яги лъутугейилан. Гурищха? Яги цӀар хисейила, яги лъутугейилан. Нилъедаги гъобго жо абиларищ, яги цӀар хисе, ФатӀимат. Кин букӀинеб аварагасул яс ФатӀиматил цӀар лъурай гӀадан пивалда нахъаги гӀодокӀун гъой бичулей? ФатӀимат пива жиги рагӀани нужеда? Кин вукӀинев МухӀаммад абурав чи гъов нахъа ичӀун, МухӀаммад цӀар буго. Гурищха, «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Жинца мун витӀичӀила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъе рахӀматлъун гуронан. Бичун гъобги, мехдизарун гӀадамалги авариялде кколего цо тайпа, цо тайпа цӀар тӀамун рукъ биххизабулев, цо тайпа рагъун, цоцаца чӀвалел руго, цо тайпаялъ хӀалтӀуде арбакӀал станокал реккизарулев, цо тайпаялъул квер къотӀун батулев станокалъ, цо тайпаялъул мехдизеги мехдун, поездалъул рейсазда вегун бух къотӀун батулев. Гьанже МухӀаммад цӀар буго чияс гьабураб хӀалтӀул лъугьулищин жо бихьулевда? МухӀаммад веццулевха. МухӀаммад вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам веццулев, амма гьав МухӀаммадил гъолщинал жал халабидал веццулев, гьав МухӀаммад веццулев ккезехъин вугой? ГьечӀелъидал гьелъ буго гъосда магайин абулеб. ЦӀар хиси гӀадада хисулар, жеги дида гӀадамас али кин абичӀо, я гӀурусазги абичӀо, армиялда служить гьавуниги абичӀо али кинаб. Алийилан гурони жеги дида али кин абичӀо. Армиялдаги дида али кин абилан дос, Алик гӀадинищ хьвадун рукӀарани, гражданскиязда гьоркьов вачӀун гьанивги али кин абилан, Алик гӀадин вукӀарани, кепкаги лъун, багӀараб гурдеги ретӀун, кӀалиб хъалиянги ккун, кисинив цинги ха, ягуарищ доцо пивалда жукӀулацун нухде рехун рукӀула цо-цояз гурдунисе рехула машинадугъа гьекъон лъагӀарма къватӀибе. Гурищха? Цинги гъобги лъун дидаги али кин абилан. Абилароани, нилъ гуруго, нилъедаго цӀар хисиялъе сабаблъун кколеб. Мех-мех балагьизе ккола, сундухъ дида гьаб цӀар хисараб, щиб дир бугеб квешаб тӀабигӀат, гьеб жо цӀехе захӀматаб жо бугебила? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсан инсанлъун вукӀизе кканани, цохӀо сураталъ чи инсанлъун вукӀулар, цохӀо сураталъ. Нуца халабе дуниялалъул рукъу гӀодоре тӀулещинаб биялги, дуниялалъул рукъу ругещинал рагъалги, дуниялалъул рукъу ятим гьарунщинал лъималги, гьел ккола цо-цо гӀадамаз деловидностьги хӀалтӀизабун, цӀакъал тӀукӀал абун, гурищха, инсанияталъул сураталда гьабулеб фитна. ФиргӀавница абухъе, гурищха? Цинги жив садикъуназдасан вугила, гурищха, Муса гӀалайгьиссалам сахӀир вугин, гьаб дов сахӀирлъун авун. Цинги гьеб ккола къагӀида, нух мекъиял гӀадамазул, нилъги гьодинго гьечӀого рукӀиз. Ал-фаслул аввал, тӀоцебесеб фасл, фи баяни даражатил хӀалал, гьабги кӀвар бугеб масъала бу хӀалалалъул ругел даражаби. Ханждал рукӀулел киниги цинги сортал: высший сорт, первый сорт, второй сорт, третий сорт, хӀалалалъулги гъодиналго даражаби рукӀу. Гьеб даражаби хал гьабун вукӀула чи жужахӀалъулги. БичӀчӀулугури, дагьаб хӀарамаб бугеб тӀад, цӀикӀкӀун хӀарамаб бугеб тӀинда вукӀинарищха? Масалан, гӀуро хунуги, цинги ха, Чохьуда бухьун лъелъе рехарав чи дов хӀурин витӀин девула. Инарищха? Цинги цо дагьа-макъа жоги бухьун рехарав бакьулъ чӀула, поплавкаги бухьун рехарав тӀад чӀула. Гъодинангоха, жужахӀалъулги гъобго къагӀида букӀун. Гьелъ хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «ВагӀлам, дуда лъайила, аннагьу тахӀиллул амвалу ал-махузату мин агьлил хӀарб». ХӀарбалъул агьлуялдасан бусараб буцӀцӀи хӀалаллъула, биайи тӀарикъин ахазугьа, кинаб нухалдасан гъоз гъоб бусаниги. Агьлул хӀарб ккула нилъгун, военный положение, гурищха, рагъ объявить гьабун ругел гӀадамал. Гьел цо-цояз хӀакъикъаталда жодое жо бикъизе бахъизе къварагӀараб маха букӀарав чи абула агьлу хӀарбаласанги, хъун досул гӀака бежизеги бежун ккуни ккула, цинги агьлу хӀарб букӀинарищха дов? Агьлул хӀарб дица чӀезавулев жо гуро вугев. Агьлул хӀарблъиги, цинги нилъгун рагъуда ругев агьлу чӀезабиги, жигьадги, биял гӀодоре тӀеялъул масъалаби, гьел масъалаби гьечӀо частично гӀалимзабаз чӀезарулел масъалаби. Жакъа умматалъул бугеб балагь щиб бугеб? Цо фуланаб бакӀалда фитна ине бугони, Саудиялъул гӀалимзаби ахӀдула жигьадин абун. Гьаб рахъалъ цоял ахӀдула жигьад гьечӀин абун. Гьаб рахъалъ цоял ахӀдула дозул 10 къукъа бугила, доб къукъаялъул фуланал мужахидал вугила, гьал цоял гьечӀила. Доб цоял рахъалсан ахӀдула дол цоял вугила, гьал цоял гьечӀила. Гьеб базаралъ гьеб хӀукму кьулеби? Кьоларо. ХӀакъикъаталда, умматалъул гӀалимзабиги ракӀарун, столалда нахъа жал-жалаз хӀужжабиги цере гьарун чӀезабизе ккола гьаб жо А или Б. Гурищха? ЧӀерабищ, хъахӀабищ абун. Цинги доб магӀарул русабалъ букӀула, радал гӀужалъ гьанисан цо хӀелеко гӀедула, добаса цо хӀелеко гӀедула, гъобаса цо хӀелеко гӀедула, гъодин дураниса цо-цоялги гӀедун, питнаялъул гӀурал тӀейилин хъван бугеби тӀухьдузда? ГьечӀо. ХӀакъикъаталда гьединан кьураб шаргӀияб хӀукмуги букӀуларо, гьеб фитнаялде жаниве лъугьине чиясе ихтиярги букӀуларо, ще, жалго гӀалимзабазул данде бачӀулареб маха, жалго гӀалимзабазул иттифакъ гьечӀеб маха, биял гӀодоре тӀеялъул масъалалде гьоркьове лъугьулев чи гӀабдал ккола. Ккеларищха? ГӀабдал ккола. Хасго жалго гъол гъуреги улел гьечӀунан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев агьлул хӀарбалдасан бусараб щиб нухалъ бугониги хӀалаллъула, амма агьлул хӀарб абулеб жо бичӀчӀизе ккола. وما يتملك بالاصطياد أو الاحتطاب, яги чан гьабун, яги цинги рухьуве цӀол къотӀун гьабураб, гьебги чиясе хӀалаллъула. Гьединанго ويستخرج من المعادن، أي وما يستخرج من المعادن, магӀданаздасан ракьулъан бахъараб жоги хӀалаллъула. ويؤخذ من أهل الحرب، وما يؤخذ من أهل الحرب, гӀатӀфаби ккола, إنما يحل, жиб хӀалаллъулебго, بعد إخراج الخمس, хумус бахъун хадубила. Хумус ккола, ай, цинги щуйдеги бикьун, цинги гъоб щуго бутӀа гьабун цо бутӀа. إذا كان بقتال من سلطان, султӀангун цинги цадахъ гьабураб рагъ бугунани, султӀанасдасан бугеб, живго кӀанцӀун лъугьун жинцаго гьабураб фитна гуруги. Ва тӀин, гьединанго тӀингийила. ТӀинги. Масалан, цо-цо хӀатӀ абула тӀухьдузда ккулебха, бегьулеб, ккулеб, гъодинаги нагӀ букӀулев. Ва тӀин الذي يؤكل إنما يحرم على من يتضرر به. Амма гъоб хӀарч бугунани гьав цуясе ккунеб, цинги зарал гьечӀеб, дов цуясе заралаб. Амма зарал бугеб бугунани, зарал бугесе ккуни хӀарамаб. Гьебго магӀна кколанисан, багӀаргьали чурпа тухтерас абунани, гӀадилав, гурищха, тухтерзабаз чӀезабунани, багӀаргьали чурпа хӀарамаб, ай, заралияб бугин дие, бегьулари нижецайин абун, дие хӀарамаб багӀаргьали чурпах. Яги хинкӀал мух-мухгун, гурищха? БичӀчӀулеб масъала магӀарулазда. мухъ-мухъгун хинкӀал, бегьуларин чӀезабунани тухтерзабаз гурищха, гьелъ дие зарал гьабулин, дие шаргӀалъ гьеб биччалар. Гьанже Минздравгун рекъун, киналго рекъун абулеб, жиб-жиб пачкаялда тӀадги хъван бугеб хъалиядул, фулана вукӀула, фулана вукӀула, фулана вукӀула, гьанже гъуба тӀад хъвазе хутӀарулъ гьалару щиб хъвазе хутӀун бугеб абун, гъоб лъугьула цинги цо-цо гаргадизе, гьелъулъил гӀалимзабазул хилаф рагӀулел. Гурищха? Хилаф рагӀулел. Нух батун асдахъ. Хилаф доб заманиялъ букӀун батила, гурищха, доб заманиялъ бугебги цо батӀаябги букӀун батила, жакъа къуялъ. Цинги технологияги развиваться гьабураб маха, цере лъалел рукӀичӀеб гъолъул унтабиги тӀатараб заманиялъ, азарго батӀа-батӀиял унтаби гъолдасан якъинго рихьизеги рихьараб заманиялъ, нилъеда лъазе ккола къагӀида букӀи: ла дарара ва ла дирара. Букьараб жоялъе шаргӀалъул къагӀида ккола, гьабулеб жо чиясул букӀине кколила ла дарара ва ла дирара. Гурищха, жиндиегоги зарал гьечӀеб, чияеги зарал гьечӀеб. БичӀчӀулев гури? Жиндиегоги зарал гьечӀеб, чияеги зарал гьечӀеб. Амма жиндиего зарал гьечӀо, чияе зарал бу бевлеб жо гьабизе? Бевлар. Жиндиегоги чияеги бугеб цӀакъго цӀакъ бегьили? Бегьулар. Гьеб лъалареб жо бугеби? Я, гьечӀо. ЦохӀо гӀакълу букӀизе ккола чиясда лъазе кканани, хӀакъикъат букьиги букӀизе ккола. Ва къад варада, бачӀана, фи, гьелъулъ, ма нагьия, нагьяби, тушгӀиру бигӀумуми тахӀрим, гӀаммаб куцалъ хӀарамлъи жиндилъ бугеб, фаянбагъи, рекъола, ан яхӀтариза мингьу, гьелдасан жинца цӀуне гьабиз. Гьелдасан цӀуне гьабиз. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъодулеасан ккола. ИхӀялда буго гьадина рагӀаби нилъеда лъачӀого гӀоларел. Щал гьелин абунани, ва гьаза тафавут, гьаб тафавутила даражаха, хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьоркьоб бугеб, живго хӀарамалдаги гьоркьоб бугеб. Юдраку биташдиди шар, шаралъ кьолеб хӀинкъиялдалъун нахъ гӀунтӀулев вуго. Ва вагӀиди, цинги, ва таъкиди фи багӀдил манагьи, гьединго шаралъ гьабулеб таъкидалъулъги цо-цо нагьи гьабурал жалазулъ. Хадуб хъвадул ал-Имаму Гъазалия цо чанго мухъалдасан: бал ал-махузу зулман мин факъирин ав салихӀин ав мин ятимин. Дуца зулмуялъул нухалдасан бусараб жо мискинчиясдасан, лъикӀав чиясдасан, ятимасдасан, ахбасу ва агӀзаму, гьеб бугила цӀакъ чорокабги цӀакъ кӀудиябги. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абуна, жинда хӀарамаб жо лъаларила, чи хвараб махалъ ятимзабиги нахъе рукӀун гъов чиясул хвезабулеб буцӀцӀи гӀадинасеб. Къуръаналда жанибго Аллагьас баян гьабулев вуго гьев чи вугила, жинца жинди чохьони жаниб цӀа кколев чиясул мисалалда гури, ай цӀадуде тӀуритӀел гьабулеб букӀиналъ гъоб гӀамалалъ абуна цӀа кколев чийин абураб магӀна. Жакъасеб къуялъ нилъее батӀалъи букӀулар. О, чи хварама кан гъосул нахъе бугеб, цинги сулус кан кколеб гъосул, гъосул ирсилазе кан нахъе бугеб, гъоб жуялъул нилъеца халго гьабуларо, лъолъумачула гъосул буцӀцӀи садакъа абулеб цӀарги лъун, гъол ятимзабиги рукӀула факъирго эмен хварал, киндай цинги цо лъабго-ункъо щукъудасан жодоца гӀумру нухда тӀамила нахъе эменги гьечӀо гурищха? Цинги русдал дибирги вукӀул, ила рухӀи наби ал-ФатихӀа или гамлъулъун гъо бачулел. Рекъон букӀулевила? Я. Кино гуроха, нужер дибирзаб квеш бихьи, ну цуцуялха. Цуцу вара бугев камилищ гьоркьус. О, дибирас абизе ккеларищ, ле, вацал, чагӀазу ятимзабиги гьеб жо бегьуларо, дица абиларо, цеб кӀоларо. Бегьула гурабизе, бегьилариле? Гьанже нужеца халабеха, нуж руго ракӀкӀесинал, нужги нахъе тун, нужер умумул хвелуг. Хугеге, мисал хайца бачулугех. Кинде гьаб заманиялъ маян бусун, вацас вацасе жо кьоларев заман, гурищха, цо цӀалзе иман дин бугев вукӀун гуруго, миллат гьабуларев заман, эбелла лъимер рехараб, лъимер рехун тараб заман, инсуца лъимер рехун тараб заман, гьаб заман, гьеб нужеда цӀикӀкӀун лъала дидасаги. Диясе цӀикӀкӀун лъала нужеде. Цинги бусиги бусун, цинги гӀанкӀуда гӀанчӀ гӀадин рукъ цӀун, эбелал соргъол лъималги, Вуссун кувшун-шушун кьапӀа-шапӀун гъозугъ бегьилищ, вацал, гьабизе? Бегьилия бегьилари, гьеб жо гӀаданлъи кколеби? Гьеб жо мурад кколебила? Кидавцин кколар. Гьелъ исламияб дин буго фитӀраталда бараб жо. Нуца халаб гӀакълуялъги кин гьеб букӀул? Нуца халаб гӀакълуялъ кин букӀин? Кигъо эбел яхъиле? Кинего эбел йикӀуларелъидал цо речӀчӀарай. ДагьабгӀаги цинги речӀчӀарай гьечӀей гӀаданалъе гъурущгицин къиматаб букӀинарищ гъол лъимал хӀатӀиде хетизегӀан букӀине букӀинарила? Гьелъ гьабулеб жоялъул отчет букӀизе ккола, пикру букӀине ккола. Гьаб жо бегьилищ, бегьиларищин абун хал гьай букӀине ккола. Жив-жив чи жинди-жиндир ургъалида вукӀун тӀубалар, дунги дир хъизанги лъикӀ бугелдаса нахъе цогидал хвани кӀваричӀин абун. Бегьулей динан? Бегьулар. Гьеб бакӀалъул цӀа цӀодорго рукӀисго. ЦӀа цӀодорго. Гьелъ хъодулал имаму Гъазалияс гъодинал чагӀаздасан бусараб буцӀцӀи, гьебила цӀикӀкӀун чурукаб букӀул, ахбасу ва агӀзаму минал махузи мин къавийин ав гъанийин, бечедасдасан, къуватасдасан, яги фасикъасдасан бусаралдаса. Лианна даражатал иза тахталифу бихтилафи даражатил муъза. Цинги жиндие зарал гьабулев чиясул даража хал гьабун хисулила гъобги. Гьединан гуреб анани, жужахӀалъул цӀадулъ даражаби хисилароанил. Гьелъ ятимзабазул буцӀцӀи кварав гъуве тӀинде витӀулила, чурхуда кӀудияв гӀурухъунуги бухьун тӀинде мунафикъзабазда аскӀове гурищха? Вот тебе места илигам. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Даражатул хӀалали вал хӀарам, хӀарам-хӀалалалъул даража. Гьабги кӀвар бугеб масъала бу. ИгӀлам, дуда лъайла, аннал хӀарама, хӀалъунго хӀарамаб жо, куллагьу хабисун, кинабго чурукаб бу, илла анна багӀдагьу ахбасу, гьелъул цо багӀаз цӀакъго цӀа чурукаб бугин. Риба, майсир, фачтанибугь, гӀаракъидахъ щвараб нуж рикӀкӀалъе. Щай Аллагьас Къуръаналда жаниб абураб, гьал киналго рехсолаго, фачтанибугь, нуж рикӀкӀалъе абичӀо, нуеца бича-хиси гьабуге, нуеца даран-базар гьабуге абуна рикӀкӀалъейин абун. Гурищха? Нилъер хъван букӀулеб киниги высокое напряжение, опасно высокое напряжение. Фачтанибугь, гъолдалъун зарал цӀикӀкӀараб букӀин хал гьабун. Цо-цояз абула, цо-цо лъикӀал чагӀазул рагӀаби рачун. Гьаниб бугеб унти ккола. ХӀадисалъул истилахӀ лъаларев салафиявги вализабазул рагӀиялъе букӀине кколеб къимат кьезе лъаларев суфиявги кӀиявго балагь вуго умматалъе. КӀиявго балагьа. ГӀали асхӀабас абун, радияллагьу гӀангьуяс, гӀамал гьабуларев гӀалимчигийила, жагьилав гӀабидги гьев кӀиявго вугила жиндир мугъ бекарав чи гурев вугев, нахъеги абулеб буго, вализабазул рагӀи жиндир бакӀалде лъезе лъаларев суфиявги, гьединанго хӀадисалъе букӀине кколеб магӀна кьезе лъаларев салафиявги, гьеб кӀиябго ккола балагь уммат фитнаялде ккеялъевги. Цо-цояз бачула лъикӀал чагӀазул рагӀаби. Дуниял квералъ гьабейила, цинги Аллагь рекӀеца рехсейинаб. Гьеб даража ккола камилал гӀадамазул даража, гьеб авалалда вуго чиясул даража гьеб кколаро. Нус-нус гурони шазилеб гьабуларо чиясул даража гьеб кколеби? Кидавцин кколаро. Гьединал жалазда абула къиясалдаха, жакъа мисалалъе босани, дунго дица салафу-салихӀуназда къияс гьавулев вугонани, гьелда абула къиясун фарикъун абун усул гӀелмиялъ. Къиясун фарикъун ккола данде бачӀулареб сравнение. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев вуго гьединал жал рицулеб бакӀалда, гьелъул мисал бугила зубалазда ругел малаикзабазда, гъура цинги лахӀулъги кӀуйдулъги ругел къебедзаби гьечӀищ, я мах бухулев чи гъол къияс гьари. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъезе. ХӀадисалъе букӀула гъоб хӀадис бициялъе ккараб сабаб. Гьединго аяталъе букӀула сабабу нузул. Вализабазул рагӀиялъе букӀула хӀакъикъаталда битӀун бичӀчӀизе кке, битӀун гьечӀунани мекъса рехизе рес бевле. Гьелъие мисал. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб батула цо-цо рагӀаби. Щиб жо бугеб? Къутбуялъул даражаялде щварав чи вугила таклиф борхарав чийин абун. Таклиф борхарав чи. Гурищха? Къутбуялъул даража тасаввуфалда бугеб, гьеб бакӀалде щварав чи, гьев кколила таклиф борхарав чи. Гьанже гьеб рагӀухъ балагьула лъабго чи. Цо балагьула яри салафияв. Дов салафияс абула щибилан абун. Гьадинаб жо рицунила гьал суфияз тӀухьдузда жанибила, таклиф борхулеб жойищила букӀунеб аварагасдасанги борхичӀеб жойин абун. Ас байбихьана чакмаяз борхизе. ВачӀана жагьилав суфияв вачӀана. Ав лъугьана какал рачӀун, къутбаният хӀасуллъун бугилан. Гурищха? Авги гъосдаса хварав вукӀинарищ? ВачӀана лъабабилев битӀун бичӀчӀарав. Гъосда гъоб бичӀчӀула, ще гъоб даражаялде вахарав чи жив вукӀулила Аллагьас тӀад лъураб таклиф жиндие бакӀлъун бихьуларевлъун. ЗахӀматго бихьуларевлъун. Нилъеда гӀадин как балеб бугониги кӀвахӀалго рахъун, кӀал кколеб бугониги хӀалица тӀамун напс гъоб гьабизе, гъоб даражаялде вахарав чи вукӀулила Аллагьас тӀад лъураб гӀибадат гӀишкъуялда, рукьуда жинца гьабулевлъун, хӀал гьаби гьечӀо, гурищха? Таклиф абураб магӀна гъосда гъодин бичӀчӀана лъабабилесда, битӀун гьечӀи лъабабилесул. Я, амма кӀиябго рахъ церехун ругел, гьев ккола цуясдаса цуяв хварав, цуясдаса цуяв магӀнаги гьечӀох. Гьелъ нилъеда битӀун бичӀчӀизе ккола жиб-жиб жо, жиб-жиб жоялъе къиматги битӀун кьезе ккола. Гьелъ дуниял квералъ гьабе, рекӀеца Аллагь рехсе, гьеб ккола чи гъоб даражаялде щулев вугунани, щварав вугунани, гӀемераб Аллагь рехсун, дуниял гьитӀинго бихьун, ахират кӀодого бихьун, гьеце цогидаб жиндие хӀасуллъараздасан жив вугунани. ХӀасуллъизегӀан гъов чи вукӀине ккола жиндирго макъамалда релълъун вуржулевлъун. Самолетазул букӀула кукурузникалъул жиниго божулеб полоса букӀула. Туялъул жиниго божулеб полоса букӀула, военный мигалъул жиниго полоса букӀула, космонавтазул жиниго полоса букӀула, ав кукурузниклъуве тӀаде вуржанани, асул щиб бугеб, орбиталдаса вахъун ккола. Гьелъ жив-жив чиясда жинди-жиндир орбита лъанани, кутакалдасан битӀун букӀула. Жакъа къуялъ орбитаби лъаларо, гӀадамазе цӀарецка фахру, хӀазе букӀи, гьаризе букӀи гӀемерлъун букӀиналъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فأول الدرجات وأقل, гьелъул бищунго тӀоцебесеб даража, цинги бищунго дагьабги гьеб кколеб хӀалал-хӀарамалъул даражабазул щиб жо кколеб? أن يحترز مما, цинги يفتي الفقراء بالتحريم. Ал-фукъара гьаниса магӀна ккола ал-гӀулама, гӀалимзабаз хӀарамаб бугин абун фатва кьулеб жоялдасан щиб гьаби? Жинца цӀуни гьаби. Гьелда абулеб бу ИхӀялда жани ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб бу, гьелда абула ورع العدول. Цинги гӀудулазул варагӀин абулеб бу гьелда, гӀадалат бугел чагӀазул варагӀин абун. وهو الذي يجب الفسق باقتحامه, гьелде лъугьиналъ чи фасикъавлъун гьавулел. Якъинго лъалеб хӀарамаб жоялде лъугьине белищха фатва кьун бугеб гьаб жо бегьуларин абун. Гьесул гӀадалатги холила. Цинги гӀисянги гьесул чӀула, жив вукӀула сабаб жужахӀалъуве иялъе сабаблъунги. Цинги وهو الورع عن كل ما تحرمه فتاوى الفقهاء. Фукъагьаз кьулеб фатвани, фукъара бу, ал-фукъагьа букӀиз кколанивги, цинги фукъагьаз кьулеб фатва жиб хӀарамаб букӀиналдалъун гьеб ккола тӀоцебесеб даража. КӀиабилеб даража щиб жо кколеб? КӀиабилеб даража ккола ورع الصالحين, салихӀуназул варагӀ, лъикӀал чагӀазул варагӀ. Гьеб щиб абунани, وهو الامتناع مما يتطرق إليه احتمال التحريم. Цо хӀарамаб букӀи бегьи, жиндиде бакка-бахъи гьаб, цин бугеб жоялдасан варагӀ цӀунун чӀе. وإن كان المفتي يرخص فيه بناء على الظاهر. Муфтияс загьир халабун фатва кьулеб бугониги гьеб хӀалалаб бугин абун. Гурищха? Фатва кьулеб бугин. ولكنه من مواقع الشبهة على الجملة, общий куцалда гьеб шубгьа ккулеб бакӀаздасан жиб букӀун чӀеб ккулел. Гьеб ккула кӀиабилеб даража сундул, гьеб ккула кӀиабилеб даража варагӀалъул. Гьелда абулеб буго варагӀу салихӀин, варагӀу салихӀин. Лъабабилеб даража щиб жо кколеб? ما لا تحرم الفتوى, фатваялъ жиб хӀарам гьабулеб гьечӀо, муфтияс хӀарам гьабулеб гьечӀо. ولا شبهة في حاله, гьелъул хӀалалъулъ шубгьаги гьечӀо. ولكن, киниги, يضاف أداؤه إلى محرم, гьелъ тӀуритӀел гьабула хӀарамаб жоялде. وهو ترك ما لا بأس به مخافة ما به بأس, гьеб ккулила кӀвар бугеб те, кӀвар гьечӀелдаса хӀинкъун доре, доле тӀувитӀизе гуринаб. Гьелъе мисалаби рехсулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда, гьелда абулеб буго варагӀул муттакъин, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул варагӀин абун. Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул варагӀ. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бачун: «لا يبلغ العبد درجة المتقين», чи жив щуларила Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул даражаялде, «حتى يترك ما لا بأس به مخافة ما به بأس», жинца тун гуруго кӀвар бугеб, кӀвар гьечӀелде гъолъ тӀубитӀел гьабиялда хӀинкъун. БичӀчӀулугури, кӀвар гьечӀелдахъ. Нилъер щив загьиралда хӀарамаб лъалелъеги нухарал гьайзе лъул. Ле, вацал, бегьуларо гьедина, бегьилищ хале? Зудуб бугеб бакъ цо чияс муцӀцӀилав муцӀ лъугьули гъоб? Яги муцӀруда бакъ абун бакъ лъугьули гъоб, лъугьуларелъидал? Якъинго лъалеб жоялъеги чи лъугьула щиб абизе? Долъие жодоца хӀукмаби ралайз. Мисал бачулеб бу. Мисал кколеб бу гьаб лъабабилеб даражаялъе. Салафу-салихӀуназдасан цуяв вукӀанила хулев чиясда аскӀо, къасе гъов хванила. Къасе гъов хвараб махалъ, гъосда аскӀо вукӀарав чияс абунила: «اطفئوا السراج», хӀедул чирхъал сун ккезарин. «فقد حدث للورثة حق في الدهن», гъов хварав чиясул ирсилазе ани гъов хӀакъ. Гьанже гъов хварав чиясдасан микьи ани гъозие, гъозул хӀалаллъи къварагӀулин чирхъал сун ккезарейин. Эбги вара гьечӀи? Нилъеца щив вугев, лъугьана базаралде жанве. «Бабушка, вкусная», абун ана гъолъул гъуба цебе лъугьа, бищун лъикӀ гӀанси микьи кӀалеб рехун. Доба рахъале вачӀана, дангъура цӀун шалахана, магӀрухъа ячӀарай цо кӀудул, хӀали-балица кинда щвела шайкебе киниге, «вкусная бабушка» или гьамун цуцин гуре лъабго балайзабун, базараласа къватӀиве гъов вачӀула, цо чиясул хури беккара цӀе гӀадинан чехьги цӀун. Гурищха? Эмаха машгиталеги вачӀун, гъос кӀиго ракагӀат какил банин абун, ункъо ракагӀат какил банин абун, какги букӀула гъосул, гъой кӀудул ахбалазда релълъараб эхетун гӀанси букӀинарищха? Гьел жо бегьуларо. Имам АхӀмадида цӀехолеб бу, عن رجل يكون في المسجد, гьабго лъабабилеб тайфа ккола варагӀалъухъ. Машгитала жанив вугила цо чи нилъ ханже. Гурищха? عن رجل يكون في المسجد يحمل مجمرة لبعض السلاطين, цо-цо салатӀин ханзабазе бугеб бахур махӀ гьабулеб жо букӀинарищ мижмара, обги хъатикь ккун жо хьвадулев вуго. ويبخر المسجد بالعود, масжидалда жаниб махӀги гьабулев вугевха. Гурищ гъоб гӀудалдалъун, гӀучӀ бухӀулеб гӀучӀалдалъун гьабулев вуго. Гъолъул хӀукму щибин цӀеханила имам АхӀмад. Гъос абуна, فقال ينبغي أن يخرج من المسجد. Масжидалдаса къватӀив вахъизе кколила. فإنه لا ينتفع من العود إلا برائحته. ГӀучӀалдасан пайда гъолъул махӀалдасан гурони босуларила салатӀиназул букӀиялъ къватӀив вахъизе кколин абун. Эбу имам АхӀмадица абура. Нилъ жакъа кире рахъила? Я. Цогида марсали, неца гьаб щибиц, гьабицула нилъер даража нилъеда лъазе. ХӀакъикъатан нилъ чӀухӀичӀого рукӀизе, гӀамал кӀудулъичӀого букӀизе. Ва нужха мунагь-хатӀа кколарел чи, нужги инчӀун алжаналъе щал ине цо жайизабаз абурба нилъ гьечӀо гьадин. Уха, дунги гьадин ясхайилан. Гури? Я. Гьедина нилъ чӀухӀичӀо рукӀизе, гьаб цӀализе кколаб. На каком конюшне мы находимся? Гурищха? Кинаб конюшниялда нилъ ругел жакъа гьаб гӀасруялъ? ЧӀухӀизе бакӀ нилъер щибго гьечӀо. ЧӀухӀизе бакӀ. Щибилан чӀухӀулеб? Чуриги чурпаги хахун чӀухӀизе бакӀ букӀулеби? Кидавцин букӀулар. Цоги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун тарав заманалъ, гъосие чӀужу йикӀанила юкьулей чӀужу, гъос гъолда цӀар тӀамунила. Юкьулей чӀужуялда цӀар тӀамунила гъос. Щиб гьабиз? Нуж дихъ квеш балагьулел руго. Нуца тӀамуго гъос руччабаз цӀарал, нуж ГӀумар асхӀаб гуро ругел, чӀужу гьечӀо хутӀизегун киналго. خيفة أن تشير علي بشفاعة في باطل. ХӀинкъун, цощинаб батӀулаб жоялъулъ гъолъ гъосдасан кумек тӀалаб гьабизе гурин абун. Цинги гъолдехун бугеб рукьуца, فيطيعها ويطلب رضاها, гъолъиеги мутӀигӀлъун, гъой разилъи тӀалаб гьабизе гурин, батӀулалъе хӀукмуги кьун гъос гъолда нух бусизабунил. Щегурелъидай, гъой сабаблъун жужахӀалъуве улевлъун жо гьечӀого вукӀизе. БичӀчӀулугури? Гьелъ Лайлайигуни аскӀуй, Лайлаца абу-абурабги гьабун, Аллагь рази гьавизе кӀвелищха? КӀоларелъидал. Гьебги варагӀ. وهذا من ترك ما لا بأس به. Гьаб бугила бас кӀвар гьечӀеб жо те, хӀакъикъат цӀар тӀами тӀадаб гьечӀелъидаха, مما به بأس, кӀвар бугелде ккеялда хӀинкъун. ХӀинкъун, гьединан цӀунана гъол жалго. Защищённый Бог бережёт гьабула гурищха? Я. Техника безопасность. أي مخافة من أن يفضي إليه, Аллагьас хӀарам гьабуралде вачиялда хӀинкъун. Хадуб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда ругел жал, дица нужеца цӀалулел жал. Хадуб хъодулев цӀакъа рагӀи: وأكثر المباحات, гӀемерисел хӀалалал жал. Жакъа нилъеца къец балеб дуниял гьечӀищ сундулъго? Кулелъулъ, ретӀулелъулъ, рекӀулелъулъ, нилъ жаничӀулел мина-ватаналъулъ. وأكثر المباحات داعية إلى المحظورات, какаралде чи ахӀулев вуго. Какаралде чи. Рокъовги гӀуддукӀун чи кваналев вугони, хӀалалай чӀужуялда аскӀоб, гъосда бихьулеб жо дагьаб букӀула. Амма цо евро кафеялъ арамаха ячӀула цуяце, керен бетӀерги цебелъун гьадигавун, блюдо какой тебе нужен илан, гурищха? Гриль-мрилиланха. ГӀодовеги кинха къуйла, доб гриль цӀализе гъолъухъ балайзе кколевлъидал. Гури, кколевлъидал балайзе. Кколия кколарила? Я, кколах. Гьелъ гӀемерисел мубахӀал жалаз داعية إلى المحظورات, алде чи, хӀарамалде чи ахӀула, букӀаниги букӀичӀониги нужех. Ил дир насихӀат нужеца ИхӀя гӀулумуддин щуяб книжкин лъазеб. Гьеб мехалъ лъугьула нилъер гӀадамал бешмадаралъул гӀадамал. Бешмадар. حتى استكثار الأكل, кванай гӀемер гьаби, واستعمال الطيب, берци-берцинал махӀал гьари, للمعتزب, чӀужу ячинчӀев чиясе, кваналев вуго, кваналев вуго, кваналев вуго, гьанже рабитӀалда чӀараб мах гъосул рабитӀа 3 сагӀаталде бахун батан. Берал къанщигун МахӀмуд афанди вукӀана, къуддиса сирругьу, минут гьечӀеб заманиялъ хадуб гъосул бакӀалда многосерийный сериал бачӀана. Уртугъул гуребха, Муртугъул. БачӀана цогидаб. Ана цинги ва жаниве сверулев, кьерулев, хьвагӀулев вуго, ахиралда цуяс гьуруса къватӀив вачӀана. فإنه يحرك الشهوة, гьел шагьват багъаризабулел. ГӀемер кванаялъги хъизан гьабичӀев чиясе шейх Фавзан учитель вукӀана жа Дамаскалда, жакъа Масжиду Амавиялда дарс кьулев, Аллагь жиндие гӀурму кьеги, сахлъи кьеги, дос абулан, гьал тӀалибзабиилаха, гӀасалги жавзги кколила, ثم يأتون بدي زوجة، بدي زوجة илан, чӀужу къварагӀуни, чӀужу къварагӀунигилан. ЧӀужу гьечӀев чи чӀужу ячизе рес гьечӀев чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀал кквейилан, гурищха, шагьват беккизабейин абун, гьуцӀуги цӀулакьги ккунин хъван бугеби? ГьечӀо. ثم الشهوة تدعو إلى الفكر. Гъобила берцинаб махӀалъги квеналъги шагьват багъаризабула, кваналев, кваналев, кивехун балани кафеяла жанлъун вуго, гъваса къватӀуйго вахъулев гьечӀо. ثم гъоб шагьват багъаризабура гъолъ تدعو إلى الفكر ахӀул, батӀа-батӀиял фикрабаз. Аллагьлъиялъул фикруялда гъолъ ахӀилароха чи. АхӀилищха? والفكر يدعو إلى النظر. Гьанже фикруялъ балагьула тӀалаб гьабула ахӀула балагьиялде, ле, цо берцин гӀадан гьечӀодайилан. Гурищха? والنظر يدعو إلى غيره, балагьия цогидалде. Гьелъ хъодулев ал-Имаму Гъазалияс: وكذلك, гьединанго, النظر, балагьи, إلى دور الأغنياء وتجملهم, бечедал чагӀазул минабазухъ балагьи, дозул резиденциябазухъ, велабазухъ, дозул цинги чӀухӀиялъухъ, доз ретӀулелъул сундухъго, مباح في النفس, гьеб бугила жиндир напсалъулъ бегьулеб жо, хӀарамаб жо гурила, ولكن, киниги, يهيج الحرص, гъол чиясул хӀирс, къасд, багъа бачаризабула, ويدعو إلى طلب مثله, гъолде релълъараб тӀалаб гьабизе гъолъ гъов ахӀула, ويلزم منه, гьелдасан тӀалъула, ارتكاب ما لا يحل في تحصيله, гьеб хӀасул гьабиялъулъ хӀалалаб гуреб жоялда рекӀи. ХӀалалаб гуреб жоялде и, гурищ гьаб бугеб? وهكذا, гьадинан руго, المباحات كلها, кинаниги мубахӀал жалги гьадинанго ругила. إذا لم تؤخذ بقدر الحاجة, хӀажаталъул къадаралъ бусичӀеб махалъ, مع التحرز من غوائلها, гьелъул къуселабаздасан цӀуни гьабун, بالمعرفة, лъан, أولا, тӀуцебе, лъан кин гъолъул къуселаби ругел, ثم بالحذر ثانيا, кӀиабизе цӀуни тӀалаб гьабун. فقلما تخلو العاقبة عن الخطر, цӀадагь бугила гьелъул ахир хӀинкъиялдасан гӀицӀлъулеб. ЦӀадагь бугила. وكذا كل ما أخذ بشهوة-алдалъун бусанщинаб жо цӀадагь бугила жиб балагь хӀинкъиялдасан цӀун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб буго, гӀемерисел бурхьица хӀанчӀун хулел чи рукӀулила щал чи, бурхьил загьру бахъулел чагӀазул лъимал. Ще иссуда гӀадин кӀулибин доб бахъизел абун загьру бахъизелъун хӀанчӀудал хвезарун. Гъодинанго лъикӀал чагӀазул лъималги ругила гӀемерисел хулел, иссуда гӀадин кӀулибин жинда доб дуниял нухда бачизейилан абун лъугьун гъуве гьоркьуве, дов вадалазасул васасда ккун живги вадалазин абун кӀанцӀула гъуве ралъдалъе, ахиралда къверкъ гӀадин тӀиналда ватула. Гурищха? Гьеб, гьелъ чиясе лъай къварагӀула, бичӀчӀи къварагӀула. ГьечӀунани, гӀемер чи вуго Каспийский мореялъ жив гъанкъарав, гьединанго дуниялалъул Каспийский мореялъ гъанкъарал гӀадамал дуниялалъул рукъурги гӀемерал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб. Гьелъ абулеасан ккола салафу салихӀуназ абуланила, гъозие рихарабги букӀанила багьа хирияб тӀеренаб ретӀел ретӀи. Гъоз абуланила, من رق ثوبه, ретӀел тӀеренав чиясул, رق دينه, динги тӀеренаб букӀулин. Гьаб ккола ИхӀяалда бугеб жо. РетӀел тӀеренав чиясул динги тӀеренаб букӀун. Жакъа ридал гӀуж буго. Саламатал, саламатал чагӀазул гъуркьа майка букӀуларо, тӀадкъараб гурде букӀула, цинги гӀудураде къулида букӀула гьадинанго маргъалазул картӀал гьакӀкӀан. ГьакӀкӀараб маха цӀиналдаса гъуркье дабгӀаги жо баккани как бегьули гӀавратги баккун. Бегьулия бегьулари? Бегьуларо. Миллат букӀуларо, гурде букӀула къукъа, чехь букӀула гьебеде цутӀара. Гурищ, икъансас гьаби ругелъа жакъуялъ, тасрифала хъохъ, икъансас. Гьеб маха щиб букӀулецинги? Гъодин бала гъос как, гъоси ургъелги букӀуларо, галочкаялъе банищ бана. Гьеб какица я сират бахуларо, я квешаб тӀабигӀат гъос туларо. Тулевиле? Кидавцин тулар. Гьабулеб жоялъ мухӀканлъи букӀиз ккеларищ, вац? Ярагьулев бусурбанчияс цо ратӀлилъ как балар. Ярагьулев бусурбанчиясха. Нуца чӀехӀе-чӀехӀиял, камилал гӀадамазул гӀумру цӀале цо ратӀлилъ гъоз как банин абуха. Хасго нилъер гӀадин 50 бакӀаласа букъараб ретӀел, дозул гӀадин турут гӀадин бессарабги гуреб. Гьелъ гъуркьан ретӀел чиясда букӀиз ккеларищ, вац, кагӀан багӀарараб бугониги. Гьадал Сириялда рукӀа руччабазе нуца къимат кьола. Гьадал чагӀазул гъуркьан ретӀел тӀасан букӀулан ретӀараб щиб жо, гӀаба абулеб жоха, плащ букӀулан чанги. Плащ букӀулан чанги. Цо нилъеда бихьана багӀари, нилъеб хӀехьезе кӀоларо гурукӀана хвезе лъун. Цо талихӀ гьудав кӀиукъуялъ букӀи, цо муцӀалъ букӀарани, чамасдай гурде жо ретӀилан. Гурищха? Чамасда ретӀилан. ИцӀлъизе букӀана халкъ массовый куцалъ. Эбелалъ Сириялда рукӀаразда гъолъала. Гьадаб сон букӀараб багӀари дуба жиб-жиб къуйил букӀулах. Эб жиб-жиб къуйил бугеб багӀариялда шаргӀияб нилъер агьлу-суннаялъул бакӀалда цӀалулел руччабазул ретӀа-къай букӀула гъуркьан халата ретӀел, тӀасан ретӀараб плащ, тӀасан къарабда щиб гурищха? Гьедин рахчахьванги рукӀул. Цинги, гьеб мехалъ гьанив нилъеда саламатав чи вихьулев вуго, рацӀцӀеренаб гурдеги ретӀун, гъуркьа майкацин гьечӀо, тӀажуги ретӀун, гурда цеве ккараб мехалъ рузман къоялъ УЗИялда вуго гӀадин вукӀула, УЗИялда хӀалтӀулев чи, гурищха, экраналде балагьун вуго киниги гьав вихьараб мех. Бейли гьединан. Гьелъ сравнение гьабун лъала хӀакъикъат. Сравнение гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Къиясалъ жо баян гьабула, къиясалъ. Гьелъ тасриф абулеб тӀехьалъ нужеда лъала, цин сахӀихӀияб бицула, сагъал глаголал хадурехун унтарал ратӀа рахъизе рукӀиз гурищха? КӀиго сурат цебе лъур магӀлухъана бахъараб махаги нилъер херлъараб бахъарабги лъала сравнение. Унтараб маха бахъарабги сагъа маха бахъарабги лъала сравнение. Гьелъ къияс гьабизе ккола нилъго. Додиназда къияс гьаре, цинги бала, ле, ГӀали-хӀажав, мун хӀалихьат, мун нечуларищ вас, рацӀцӀерина цо ретӀлилъ дуца как базе, чанги чӀужугӀадан додинанги йиге заман багӀарара дуниялда. Дой цо кӀудуца абухъе, буртинаялде улей, ретӀа-къаре кӀудудаца чӀуникӀуниго цуеха магӀарухъе улей, цогидаб диянаталъ гӀадан, долъ абулан гьуркьуркьу, ой, как жарко, ой, как жарко, гъобичӀаре хере кӀудуца амуни квешги балун, жарко тебе там будет илан. Гурищ? Жарко тебе там будет. Нилъеги жарко там будет. Гьаб сун букӀараб жарко бигьаяб жо буго. БичӀчӀулев гури, жарках. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо буго. Ункъабилеб кколеб буго, ункъабилеб. ما لا بأس به أصلا, аслуялдасанго бас кӀвар гьечӀеб жо, ولا يخاف منه يؤدي إلى ما به بأس, кӀвар бугелде тӀуритӀиялда хӀинкъиги гьечӀеб. ولكنه يتناول لغير الله تعالى, киниги гъос гъоб Аллагь гурелъе гӀоло хӀалтӀизабулев вугев. ولا على نية التقوى على العبادة, гӀибадаталъе, такъваялъеги жинца хӀалтӀизабулев гьечӀеб. أو يتطرق إلى أسبابه المسهلة كراهية, яги гъолъул бигьаял асбабазде цо карагьалъи тӀаде бачӀулеб бугеб, ав магӀсият тӀаде бачӀулеб бугеб, жибго гъоб, гъодинаб бугониги, амма тӀаде бачӀулеб жо бугеб. Гьеб теялда абулила, гуриша, والامتناع منه ورع الصديقين, гьеб теялда абулила сиддикъуназул варагӀинаб. Сиддикъуназул варагӀ. Сиддикъуназул варагӀ ккола кинабго жо Аллагьасе гӀоло аби, гурищха? Квешлъиялде тӀуритӀел гьабулареб, шаргӀалъ бейзабураб, кинашинаб ун гъобгицин гьабулеб жо чияс Аллагьасе гӀоло аби. Масалан, хӀудудазда бихьизабураб куцалъ гъос хӀалалаб квен кколеб буго, амма къасд ният гьабулеб буго гъолдасан щиб жо? ГӀибадаталъе, Аллагьасе жив чӀеялъе, цинги гьеце цо хӀалалаб буцӀцӀи тӀалаб гьабиялъе, чурхул къуват букӀиналъе гьеб куцалъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьанив ал-Имаму Гъазалияс хадуб хъодулеб буго ИхӀялда, гьаб темаялъул хадуб: «فكلما كان العبد أشد تشديدا على النفس», лагъ вугев заманиялъ напсалда тӀад кутак бугевлъун, «كان أخف ظهرا يوم القيامة», къиямасеб къоялъ гъов вукӀулила сираталдасан груз дагьавлъун. ГьечӀунани гъов чи вукӀула сираталдасан нахун, дол КамАЗалги хадуцӀан таможня бахула нилъер, дол цо къукъаялда релълъун доб заманиялъ. Гурищха? Я. Мазут ХӀажиилегам дура нухда хутӀарал чангиял. «وأسرع جوازا على الصراط», кутакав чи дуниялалъул рукъун напсалда гьацӀцӀерехун вугев варагӀал цӀунарав гъов вукӀулила сираталдасан хехго улев. «وأبعد عن أن تترجح كفة سيئاته على كفة حسناته», рикӀкӀадавги вукӀула квешлъиялъул цӀадираби цӀаялдаса лъикӀлъиялъул цӀадирабас. Гурищ гьаб бугеб? «وتتفاوت المنازل في الآخرة», ахираталъул рукъу даражабиги хисула, «بحسب تفاوت هذه الدرجات في الورع», Гьаб варагӀалъулъ ругел даражаби хал гьарун. ЖужахӀалъулги даражаби хисулила гъов чияс жинцав гьабураб цӀунакъуниялда релълъун. БичӀчӀулев гури? Гьеб жакъа ккола нилъеца гъо цӀунакъуни гьабизе, дицаги, нуецаги, цогидазги кӀвараб куцалъ. Букьизе гӀемер жо кинасего букьиларищха? Гурищ вугев? Кинасего букьил. Амма букьун абун гъолда хадуб бугебги лъазе ккеларищ чиясда? Кколелъидал. Хъизан-лъималазе цинги хӀажатаб жоги буго гъо факъирасул. Чияде кколей гьечӀо, рекъараб, гурищха, узденаб. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. Гьелдаса лъияб гӀумру щиб букӀин? Гьанивехун лъуна цуявха рукъ цӀунун охрана, дувехун лъуна чӀужу цӀунун охрана, гьувехун лъуна яс цӀунун охрана, дувехун лъуна вас цӀунун охрана, гъоги махӀрамиял рукӀин щолги. Гъубасан цинги дувехун цинги ха цо видеокамера, гъубасан цоги цо щивли килив жо къасес гьардил къватӀив сордубазе кӀулев гьечӀо, хехго рукъу вачӀизе кколев вуго, щив жо кӀудияб туснахъали жаниве. Гьенце цо гьеб гӀумруялдаса рагьана гурдуги, машааллагь, жакъа бугеб погода. Гьев чиясас бечедав чи вукӀизе рес вугеви? Я. Чакар асиеги буго, гьан асиеги буго. Дос манну салваги кколароха, зубаласа рещтӀараб добго гьанги ккола, добго чакарги ккола. Гьеце цогидабги ккола. ХӀакъикъаталда чи цӀаруца хӀаг гьавурав, цӀаруца хвезавурав, цӀаруца ахӀмакъ гьавурав чи гӀемерав вуго, улел къуялги рукӀун. ЦӀикӀкӀун буцӀцӀи щванагӀан цӀикӀкӀун къуял улагъосу, цӀикӀкӀун къуял анагӀан цӀикӀкӀун холде гӀагарлъулаго. Щиб пайда кьела буцӀцӀуца цӀикӀкӀун жиндир къуял анагӀан жив холде гӀагарлъулев? Щиб кьезе бугеб? ГьабсагӀат нужер цуясухъе кьулев вуго неца миллиард, осдаги абулев вуго, мун дува къватӀиве гьадаб цо цинги ха рахь кьолеб али щвезегӀан, 10 гъурущги реху, 75 дов реху дува жаннуцел. Цинги гьудува щвезегӀан, дур рухӀ босизе вугилан. Дуца абила миллиард щиб абизеха цинги диейилан. Абилари, щиб ала дица гьабила? Щибха гьабила? Хадур ругезе тулев хал цоцаца рагъизеги цоцаца чӀвазеги рукӀиз. Гьел дибирзабазда лъала гӀемер гӀарац бугел чагӀазул разборкаби хвараб маха рукӀул. ГӀемер-гӀемерал. Ахиралда хутӀараб бакӀаризе цо хасал руччабиги рачӀул нужер анибила халчама гьабун бугила жиб-жиб алъул лъебеазаза гъурущилигам. Уххун готло факъирнуску бакӀалса. ХутӀараб кисе хӀулизе гьелги рачӀул. Аллагьас нилъ цӀунаги ва цебе базараласа берцинго гьаб дунял нухда бачулеллъунги нилъ гьареги, хӀагал, тухал, гӀанчӀал, ахӀмакъаздасан гьаричӀого, гӀарац бугунани гӀолеб тӀукӀа жоялъул ургъел гьечӀеб. Цинги киназего нухда ккола гьаб дунял. Нилъеца нилъер гьаниб дарс толеб, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.